Halo teman-teman, ini aku lagi di kebun. Aku di kebun mau memetik terong sama cabai onclang. Ini aku tinggal panen ya, karena yang nanemin mbah aku, Mbah Jinggentan. Kalian kalau mau bisa di rumah aku, 30.000 udah dapat banyak loh. Terus ini tuh ada cabai, ada yang bunder-bunder nggak tahu kayak anggur. Terus ada onclang, ada terong. Cabainya merah banget ya guys. Merahnya semerah lip tint aku. Apalagi onclangnya hijau-hijau. Hijau-hijau tapi panjang. Ini asli panen aku. Kalian bisa hitung ya guys. Oh. Udah dulu ya video hari ini, lanjut di besok, guys.